Igama lami ndinguThobile. Ilizwi endizolifunda namhlanje lilizwi endalifumana enkosini nge-20 zikaSeptemba ku-2024. Ingcambu yesibhalo esizoma kuso nguYohane wokuqala isahluko sesithathu kuqala kwivesi ye-13 uya kwivesi ye-16. Lithi, musani ukumangaliswa bazalwane bam, ukuba ihlabathi linethile. Thina siyazi ukuba sidlule ekufeni sangena ebomini ngokuba sibathanda abazalwane. Lowo ongamthandiyo umzalwane uhleli ekufeni. Lowo omthileyo umzalwane wakhe usisibulala mntu. Niyazi ukuba akukho sibulala mntu sinobomi bungunaphakade buhleliyo kuso. Ngale nto silwazile uthando kuba yena wasincamela ubomi bakhe, nathi ke sifanele ukubancamela abazalwana ubomi bethu. Eli lizwi endizolifunda lilizwi elimalunga nabantu abatshatileyo. uYesu owathi wandinika lona uthi kulo, Thobile, ndiyeza, umvuzo wam unam. Intiyo, hayi ukugquba kwayo emitshatweni. Bayahleka, bonwabe, kanti bazele intiyo nenkohlakalo. Bathanda ngohanahaniso, uthando lwenene abalwazi. Bathanda ekulimaleni kwabo. Into eyenza ukuba umntu angakwazi ukuthanda ngendlela uThixo afuna ukuba umntu athande ngayo, kuba umntu akahlali phantsi aphicothe indlela athanda ngayo. Kuba umntu akahlali phantsi aphicothe indlela athandwa ngayo. Kuba umntu akahlali phantsi aphicothe indlela athandwe ngayo kwilixa langaphambili. Kuba ufumanisa uba umntu uthanda ngendlela athe wayifunda, uthanda ngendlela athe wayifundiswa, uthanda ngendlela athe wayibona, akathandi ngendlela yena athathe izigqibo ukuba athande ngayo. Ufumanisa uba lo mntu lo uthanda ekulimaleni kwakhe, njengoba iNkosi isitsho, kuba wadibana noSipho. uSipho owayethanda ekulimaleni kwakhe awakufumana kunoSipho. unoSipho okuthanda ekulimaleni kwakhe awakufumana kuVuyo. uVuyo othanda ekulimaleni kwakhe awakufumana kuNozibele. Ufumanisa uba ke ngoku wena njengoba usele ulapha ungumntu wesine koluthando, lo uthandana naye uzisa ukulimala alimala ngako, ukuzisa koluthando okanye kulo mtshato wenu. Nifumanisa uba ke ngoku nina uthando lwenu lugquba intiyo, hayi yezinto okanye ezenzeke ngoku, kodwa izinto ezenzeka kwaba bantu bane wayethe wagqitha kubo okanye wena uthe wagqitha kubo. Loo nto leyo yenza uba kugqube intiyo apha ekhaya. Uye ufumanise into okokubana amakhaya amaninzi, kuba i-qualification yam kucebisa abantu emitshatweni yabo, ufumanisa uba abantu xa besiza akekho ofuna ukusuka kwinto ayithethayo abone izinto ngendlela umyeni wakhe okanye inkosikazi yakhe ezibona ngayo, kuba laa mntu akalwi nomyeni wakhe, ulwa nabantu awagqitha nabo kuqala. Ufezekisa ingqondo yakhe kubo okanye ngabo. Ingxaki ke ngoku ibe sekubeni uyifezekisa kulo mntu ahleli naye. Umntu ongangenanga ndawo kwizinto athi wagqitha kuzo ngexetsha awayethandana noSipho, ngexetsha awayethandana noNosipho. Ufumanisa uba ke ngoku
intiyo apha ekhaya yeyona nto ekulalwa kuvukwe ngayo. Ingxabano, ukubethana, ukuthukana yeyona nto ekulalwa kuvukwe ngayo apha ekhaya, okuyinto uYesu angayithandiyo, okuyinto uYesu angayifuniyo. Kuba uthi ndiyeza, thobile ndiyeza, umvuzo wam unam. Into ethetha ukuba uYesu uzovuza abantu ngokwezinto anazo, athe wazibona, athe waziva. Xa umvuzo kaKristu unayo, ithetha into okokubana uza nalo mvuzo ezovuza ngokwemisebenzi yabantu. Xa ke ngoku umsebenzi wam emtshatweni wam kuyingqumbo, xa ke ngoku umsebenzi wam emtshatweni wam kuyintiyo, yintoni endizovuzwa ngayo yiNkosi? Xolo kancinci nje, kancinci. Xa uvuza umsebenzi wasendlini yakho, umvuza ngokwesivumelwano othe wanaso naye, ngendlela umsebenzi athe wawenza ngayo. Xa umsebenzi engawenzi ngendlela efaneleyo, ngendlela enithe nathetha ngayo, ngeke ukwazi ukumvuza wonwabile, ngeke ukwazi ukumvuza ukhululekile, kuba uzobe ubona uba lo mntu le nto ubuthe makayenze akayenzi okanye akayenzanga. Kukhona ke isibhalo esithi uThixo uluthando. Kukhona isibhalo ethi thanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Leyo yindlela uThixo ajonge ukuba mna nawe sithande abalingane bethu ngayo. Xa singathandi ngendlela uThixo athe wayibeka yangumthetho nommiselo, sizokwazi kanjani kucinga into yokubana uThixo okanye uYesu ngosuku athi abuye ngalo uzosivusa ngokwenene nangenyaniso ngendlela eyiyo? Kuba uYesu uzovuza umntu ngokwezenzo zakhe ngosuku lomgwebo. Ukuba isenzo somntu emtshatweni bukukrexeza, umvuzo wakhe kuzoba lukrexezo. Uba umntu emtshatweni wakhe bekukuthuka unkosikazi wakhe, umvuzo wakhe kuzoba kukuthuka unkosikazi wakhe. Uba umntu apha emtshatweni umsebenzi wakhe bekukudela umyeni wakhe, umvuzo azothi awufumane ngolo suku ludelo lomyeni wakhe, ayikho enye into. Bathanda ekulimaleni, bathanda kwenkohlakalo. Ithi iNkosi bayahleka bonwabe kanti bazele intiyo nenkohlakalo. Umntu intiyo nenkohlakalo yakhe umbona xa kugquthayo, njengoba kuthiwa isisila senkukhu sibonwa xa kugquthayo. Umntu umbona ukuba ungubani xa kugquthayo. Ukuba xa kugqutha uveza intiyo nenkohlakalo, ithetha uba lo mntu lowo ebethanda ekwintiyo, ebethanda ngenkohlakalo. Umntu umbona xa kugqutha ukuba ungubani. Ukuba umntu uyawukrexezela iingquthe zenkanuko zivukile, ukubonisa ubuyena. Lo mntu lowo ubekuthanda elukrexezweni, engathandi ekuzinikeleni kule nto niyiyo. Ithi ke iNkosi iyeza, xa sele isiza ke iNkosi, xa umntu ethanda elukrexezweni, umvuzo wakhe lo mntu kuzoba lukrexezo. Bathanda ngenzuzo, bathanda ngezimbo. Uthando lwenene abalwazi, iqhuba itsho iNkosi. Elowo ufuna eyakhe indlela, elowo ufuna ukuziyolisa.
Kukhona abantu owaziyo into kokubana xa kungolwesihlanu isigezo sakhe siyaqala. Kukhona abantu owaziyo ukuba xa kunokufika usibanibani isigezo sakhe siyaziwa. Kukhona abantu okwaziwayo ukuba xa kuxatyanwa apha ekhaya uyaphuma ayokwenza intlekisa umyeni wakhe, uyaphuma ayokwenza intlekisa inkosikazi yakhe, uyaphuma ayokwenza intlekisa iinzame zalo mntu atshate naye ekwenzeni izinto ezilungileyo. Ude amnike amagama angawaziyo lo atshate naye. Ude abe ngu-Owa Esiya uThonqo. Kukhona abantu owaziyo into yokubana yena kulo mtshato akuwo akazelanga ukuzokwakha, uzele ukuziyolisa, uzele inzuzo. Uthi uthetha naye nje abe kujonge apha ezibhatyini ukuba wena ungumntu onjani. Yintoni angayizuza, yintoni angayifumana. Kukhona umbono inkosi eyathi yandinika wona. Lo sisi ngumama phaa kwiminyaka amashumi amathandathu enesihlanu xa ndithi kumjonga. Usehotela notata ophantse alingane naye. Apha kule hotela abalele kuyo bathe babeka kwelaa nto ibhokisi yezi-bags, bazibeka phaa ziyafana ezi bhokisi. So ke ngoku ibuye inkosi indibonisa umbono futhi lo mama ke ngoku sele kwakhe. Kulaa mbono wokuqala bendibona uba tyhini lo mama lo mntanaye akonguye umyeni wakhe, likrexe lakhe. Uxolo. So inkosi indibonisa umbono wesibini. Kumbono wesibini lo mama uhleli nomyeni wakhe bamele ekhitshini. Kukhona laa tafile, khona nje ezaa tafilana ufike zikhona emakhitshini kuthiwa ngesiNgesi i-island. Bame kuyo phaa, ngumyeni ngapha, yinkosikazi ngapha, bancokola bonwabile. Lo mama ndimbone kulo mbono ethatha eli bhokisi lezi-bags ezivula. Alivule eli bhokisi akhuphe izi-bags. Xa ekhupha izi-bags ukhupha izi-bags zendoda. Ndibone ubuso bomyeni busithi bexe. Xa ndijonga apha ekhaya babantu noko abafumileyo, babantu abanemali, abasokoleli imali. Ndiyibone le ndoda ithi fexe, inkosi indibonisa intliziyo yayo yokuba le ndoda le izinikele, yindoda yenkonzo, izinikele kulo mama. Ibisebenza nzima, imsebenzela ukuze abe nobomi obungcono, abe nobomi azothi abonwabele. Kanti yena uthanda ngokuziyolisa kulo mtshato. Into akuyo akukuzinikela kumyeni wakhe, kukuzinikela kumyeni wakhe ezinikela ehleli ngaqetyananye. Kuba ukuziyolisa kwakhe kuphaa ngaphandle. Kukhona oomama nootata abathi beye ezinkonzweni, ufumanise uba lo mama lo nangona etshatile uziyolisa nomfundisi. Uthi uya kwinkomfa kanti akayi kwinkomfa, unkomfa nomfundisi. Utata athi kukhona isinodi aya kuyo kanti akayi kwisinodi, uyosinoda umama othile, uyosinoda intombi ethile. Isiqalekiso emtshatweni. Khona abantu othi apha emtshatweni babe bejonge ukuba bangafumana ntoni.
amadoda ajonge ukuba angafumana ntoni. Khona umbona inkosi yanikayo le ndoda ihleli nabantu ithi ndinemali ye-insurance, ningambulala ngamalini. Aba bantu bathanda ngenzuzo. Uxolo kancinci uxolo. Lo tata uyabuza uba ningambulala ngamalini, ndine-insurance. Kukhona abantu abathanda ngaloo ndlela, banentiyo, ukuthanda kubalela iintsuku onazo, ukuthanda kubalela iintsuku akubekele zona, unentiyo, ukuqashela izigwinta kuba unentiyo, uyaqalekisa kuba unentiyo. Inkosi iqhuba ithi kanti uthando lwam lwenene luyintoni na? Akukuko ukufuna okomnye, ukuthanda ngentliziyo yakho yonke iphela. Uthando lwam akukuko na ukubeka ubomi bakho bubekela omnye. Nantsi intsikelelo endinayo. Ndiyakubasikelela abo benza ngokwentando yam. Imitshato yabo iyakuma. Inene ndiyakuyikhusela ime ukuma. Xa inkosi ibuza uba uthando lwayo lwenene luyintoni na, loo nto indixelela ukuba ifuna sithande ngothando lwayo. Ifuna sithande ngothando lwayo. Kuba ngexesha uSathana ehenda uAdam noEva, into eyenzekayo kuba bangena kumnqophiso nomtyholi. Ekungeneni kwabo kumnqophiso nomtyholi baba phantsi kwegunya longendawo. Yiloo nto kwaye kwakhula ameva bagxothwa Edeni, kuba babengasafanelanga ukuma phambi kukaThixo, kuba babesele bengenawo umnqophiso kunye naye. Bawunyhasha okanye bawanyhasha amalungelo ababenawo noThixo, bazifaka phantsi kwegunya longendawo, baba ngoonyana neentombi zongendawo. Yile nto iBhayibhile ithi umntu uzalelwe esonweni, ithetha into okokubana uzalelwe kumnqophiso womtyholi ophila ngesono nokunyhasha uThixo. Yiloo nto ufumanisa uba abantu abaninzi baphila ngesono nokunyhasha uThixo kuba baphantsi komnqophiso wongendawo, bangoonyana bongendawo ngenxa yalo mnqophiso. uKristu ekufikeni kwakhe emhlabeni wawutshabalalisa umnqophiso uSathana awayewubeke waligunya emhlabeni. Yiloo nto esithi guqukani ekushumayeleni kwakhe kuba ubukumkani bamazulu busondele, kuba ngoku ubukumkani bamazulu buzisa umnqophiso omtsha. Ekufikeni kukaKristu emhlabeni, ekuzalweni kwakhe, umsebenzi kaSathana watshatyalaliswa. Igunya likaSathana latshatyalaliswa. Yiloo nto uKristu wayekwazi ukuba athini? Akhuphe amadimoni, aphilise abantu, kuba wayezisa useko lwegunya lobukumkani bukaThixo. Loo nto ke ngoku ithetha into okokubana mna nawe sinyanzelekile ukuba sithande ngothando uKristu athi athande ngalo emitshatweni yethu.
kuba xa singathandi ngothando uKristu athi athande ngalo, sobe sithanda ngothando lomnqophiso uSathana athe wanawo gxebe nomtyholi. Umtyholi noThixo bazintshaba ezimuncelana iintupha ezifungayo zisithi unotshe uba mna nawe sivana. So xa ukumnqophiso ophantsi kukaSathane okanye umnqophiso noSathane uthanda ngendlela uSathane athanda ngayo, indlela enyukayo enamahla ndenyuke, uthi kuThixo unotshe mna nawe, akukho nto isidibanisayo, akukho nto iyakusidibanisa, akukho nto indifuna kuwe. Ithi Inkosi, xolo nje kancinci, ithi Inkosi, nantsi intsikelelo endinayo. Ndiyakubasikelela abo benza ngokwentando yam. Imitshato yabo iyakuma, inene ndiyakuyikhusela, ime ukuma. Intando kaThixo yiyo ezokwenza ukuba imitshato ime. Intando kaThixo yiyo ezokwenza ukuba imitshato ime. Into ethetha uba ke ngoku mna nawe funeka sizibuze uba intando kaThixo yintoni kulo mtshato esinawo. uHosea 4:6 uthi, kaloku abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi ngam. Hayi ukuswela ulwazi ngenkonzo, hayi ukuswela ulwazi ngomgwaqo-nkqubo wenkonzo, hayi ukuswela ulwazi lomfundisi, umprofeti, upapa, umama wenkonzo. Ukuswela ulwazi ngoThixo. Iqhuba-sibhalo sithi kaloku uyalubukula ulwazi ngam, nawe ke ndiyakukukhiqa kububingeleli bam. Wena utyeshele umthetho woThixo wakho, andikubakhathalela ke noonyana bakho. Kuba kaloku xa sishenxela umthetho kaThixo othi uzise iintsikelelo, othi uzise uzinzo, othi uzinze inkqubela, asizukwazi ukubafundisa oonyana bethu owomthetho. Into ethetha uba ekungakwazini kwethu ukubafundisa umthetho kaThixo, abazukwazi ukuwuphila. Ekungakwazini kwabo ukuwuphila umthetho kaThixo, loo nto leyo ithetha uba uzinzo, inkqubela uThixo ayizisa ngenxa yokumanyelwa komthetho wakhe ayizufikelela kubo. Ngaloo ndlela uthando, mandithi ubukho bukaThixo, ulawulo lukaThixo, ukungqwangqwathwa nguThixo abazukwazi ukuba nabo. Ukucetyiswa nguThixo abazukwazi ukuba nako, kuba bengayimameli imithetho yakhe. Xa umntu engayimameli imithetho kaThixo, ayilandele, ayiphulaphule, ayenze, lo mntu lowo ubonisa ukuba yena uphantsi komnqophiso kamtyholi. Uzitshomi, lilalangubonye nomtyholi. Ithi Inkosi, nalo uthando endinalo ngakubo, ukuba babe njengoonyana. Heyi madoda, bazukise unyana, babeya kuphila. uThixo sifuna siphile njengoonyana bakhe, njengeentombi zakhe.
sizukise unyana wakhe athe wamthumela apha emhlabeni uba azosifela. Ngaloo ndlela sizophila, ngaloo ndlela sizoba nobomi, ngaloo ndlela sizoba nobuthixo esizokwazi ukuthi sithande oonkosikazi bethu namadoda enu, kuba sizobe sifundiswa nguThixo indlela yokuthanda. Iqhubeka inkosi ithi ukuba bangasikelelana imitshato yabo iya kuphila, ewe iya kuma. Iingxaki zabo zikwindlela abathetha ngayo nabacinga ngayo. Mabacinge ngendlela endicinga ngayo, bathethe ngendlela endithetha ngayo. Ndiluthando. Kukhona siyibiza nge-family altar, okanye kufuna ndizame ukufaka ilink apha, ebonisa indlela ongathi ukhulise umtshato wakho ngayo. Kulaa family altar kukudibana nomyeni wakho nabantwana bakho nibe nexesha lokuthandaza isiguqo sekhaya. Kulaa mfundiso yesiguqo sekhaya kukhona indawo ethi okanye ixesha lokuba wena uthethe iintsikelelo phezu komyeni wakho, umyeni wakho athethe iintsikelelo phezu kwakho. Siwubonile umehluko emitshatweni yabantu abenza loo nto. Xa besikelelana, bangasikelelani nje kuphela ngelo xesha, bodwa basikelelane naxa bethetha nabanye abantu, bethetha ngomyeni okanye ngenkosikazi yakhe. Ungamsikeleli umntu ebusuku namhlanje wawugqiba xa udibana netshomi yakho uthi, yho, awangantweni ndimshiye endlini, ndimshiye elele, akawufuni umsebenzi, ndazi uba yindoda enjani. Uyamsikelela, umsikelele nakwabanye abantu uthi, hayi, ndimshiye elele, kodwa umyeni wam uzovuka ayofuna umsebenzi kuba uyindoda engundoqo, uyindoda enentsebenzo, uyindoda enophuhliso, uyindoda ecikidekileyo, uyindoda ebalulekileyo apha ekuhlaleni. Utsho nakanjalo nangenkosikazi yakho. Igama lam ndinguThobile, ndiyabulela uba uthe wabanathi. Enkosi.